Hello friends, welcome to my YouTube channel. Tin tuna kahin sei ding chu hile, Chrome a kona mi phone hack thei ham ti kahin sei ding ahi na. Tengle iti kiven ding ham chong chu kahin sei ding ahi. Hijeh chun abul a kona jona gei nahin vetsah in lang. Tin cha khat gasei nom chu hiche hi education purpose chu ahi nan, ahivang chu detail a kahin share thei lou ding ahi na. Ajeh chu hiche aboina um ahi. Tengle kiven ding dan vang chu kahin vetsah thei hin, ahivang chu abol ding pa vang chu kahin sei thei lou ding ahi na, kahin sei tho ding ahin, ahivang detail a jong kahin sei deh lou ding ahi na. Hijeh chun abul a kona jona gei nahin vetpeh diuvin, nakiven na diuvin na. Ka video kahin sem hijeh chun nahin vetpeh diuvin kahin thum e. Ok, kipat masang kamin chu le Bonga ahin, kakipah in ka video ho abul a kona ajona gei nahin vetpeh jeh uvin kipa thu kahin sei ahi na. Kakipah in, tengle athah nahile nahin subscribe peh in lang, alui nahile like nahin bolpeh diuvin avel in kahin thum kit e. Ok, direct pan pai taute. Hiche hi kaloi khat koma, kaloi khat in tech channel nei mama ahin na, ama hin eihin seipeh ahi. Hiche hi nangho pauvin jong bol in na, tia ahin sei ahin. Hiche hi ipi ham kati le Chrome a kona mi phone hi hack thei ahi ti chu. Eiho Chrome man hi, hiche Chrome a kona min nahin hack thei ahi na, na phone a, na phone hi hin hack thei ahi. Ti chu iten ahin hack tengle ipi ipi ti ham tile, na document, na chat, na voice, na image, na video, ima jouse chu avet thei ahi na. Ite avetna adei dei chu aki click nga, aki save thei ahi, chong chu um nalai ahi. Hijeh a chun kiven dinga kahin sem, kiven na dinga video hi kahin sem ahin. Ahivang iti hack ding ham pa vang chu kahin sei tho ding, kahin vetsah lou ding ahi. Ok. Iti hack ham tile Chrome a kona hi link khat um ahi na, link kiti le code khat um ahi. Hiche code hi na Chrome a chu um ahi. Hiche code hi anei kha ahilou, akilah kha ahile, na phone chu totally, na phone browser ima jouse aning akah abona chu athet jeng thei ahi na, athet kiti le avet soh kei jeng thei ahi. Hiche a kona chu min blackmail jong hung thei na, i thil dang dang a kona nahin blackmail thei u ahi. Hijeh a chu iti kiven ding ham tile, mi jouse ihe soh kei in phone a hi thil dang dang poimo tah tah thil jong kikoi ahin na. Te mi het nom, mi hetsah nom lou thil jong kikoi chu chu min hin hetdoh blackmail hin bol masanga chu kiven ding dan chu hile, khat chu chu le hacking ahi na, hacking a kona min amu soh kei. Hiche a kona iti kiven diu ham tile, screen a kahin peh ding, iti kiven diu ham na. I Chrome uva chu che diu, Chrome a kona hijeh chun Chrome a che diu. Chrome a i che diu le Chrome khu i meh den diu ahi na. I meh den tengle, tia hi apps information, new tab, new, tia hin hung kisun in tin. Hiche hoiya che diu ham tile apps information a hi che diu ahi na. App information a i lut chai tengle tia hi na Chrome hung din open, stop, force kiti ahin, storage use, data use, detail, manage, notification, permission, pi tia um ahin, hiche allow, hiche hoiya che diu ham tile permission a hi che diu ahi na. Permission a hi i che diu, i che chai tengle laiya hi thil tamtah allow kibol jong um in, allow lou jong um ahi na. So allow ho jouse hi na off ding. Na off tengle chun hiche Chrome a kona chu thil ima na ga mo bol val thei lou ding ahi na. Na khoi jongle che lou mai thei ahi. Hiche hi achena dinga na on kit ngai ahin. Ahivang na man lou pet important, na tohna important thil ima ham khat na download got ham ahilou, document na download got ham hile vang chun na on ding ahi na. Na download chai a, tengle na download chai, na man chai tengle hiche hi lungset in ka sei, ka hetsah nom chu lungset in hiche turn off bol uvin na. Hiche hi ipi kisei ham, noi pen a hi, achunga kona hin sim lha leng, camera um in, location um in, microphone um in, storage um in, contact um in na. Chu hi, hiche khat ga kisei le, location a hi hiche na bol a le min na location chu gangchel a hin track jeng thei ahi na, na mat thei ahi. Aman nom ho, ahilou, ima ham khat na bol kit na jam hi jong, na min cha na mat doh thei ahi. Tengle anoi pen a hi remove permission if apps is not used ti. Hiche apps in use na bol lou le, amaho jong hin koi teitei in ti hi poi na. Dan hiche Chrome hin ki hack thei hi ti hi ahet jeh uva hi. Hiche permission hi koi teitei in ti lou. Hiche permission hi na man lou tengle off in ti hi. Te na man ding tengle on in lang Chrome chu mang in kiti na hi. Hiche hi ipi ham tile hack thei hi jeh a hi Chrome ho jong hin direct permission hi nangma thu thu a koi ahi na. Nangma na man lou a hile off in lang, na man a hile on in kiti ahi. Amaho risk la nom lou ahi. Hijeh a chu na kiven ding dan chu hile, chi na ki off ding. Chi na ki off a le na kiven ding ahi tina ahi. Mi hack a kona, Chrome a kona ki hack, adang dang a kona ki hack thei nante, ahivang Chrome a kona ki hack ding pa hi na kiven thei ahi ti kahin hetsah ahi. Kakipah e, abul a kona hin vetpeh jeh un kipa thu kahin chan chu ahi, kipa e.